Bismillahir Rahmanir Rahim. Añára Rohingyar murubbi ókkol, añára Rohingyar báiyain ókkol, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Te ehón añára social media mazé, YouTube or mazé kissú hóbor ókkol public hísabe añára fúnir. Fúniyoré añára yó Rohingyar public hísabe kissú mocuwara dibolla buli fura Rohingya koumor miyantu házir óiyi. Onora báiyain ókkole beggúne amol gorí fúnibo buli acá gorír. Aziya 24 tarík, 5 mac. Toi murubbi ókkol, ehón añára social media mazé fúnidde Rohingya koumor bútottu hás gorí añárar muhájir kemor mazé ki nam buli hoó, uggúa murubbi basíbolla sar, uggúa lidar banaibólla buli, tulíbolla buli óre héndilla mocuwara ókkol der hoódde yián fúnir. Yiánor babote mocuwara dito saidde honnán hoilé, yar age yó añárar muhájir kemor mazé 10-12 lak Rohingya koume uggúa murubbi baccíl, añárar bái morhúm Muhibullah sábore, akérir mazé añárar murubbi uwáre kemor mazé zane hótom gorí diyé. Yar baade yó añára fura Rohingya koume beca beci afsús adde ferecani zahér goijjílam. Endilla uggúa añárar lidar horó faiyúm en hoi, duniyattú Allaye niki goi fare. Toi yar baade asé, ki nam buli hoó, ehón zibá uggúa lidar basíbolla buli, murubbi basíbolla buli onora sór. Toi añára public mocuwara hísabe dito saidde honnán, hókkor uore táa foribó, hókkani robbanir uore. Azi añára Rohingya koume ham no gorónor zoriya, tanatani donor zoriya, faijja basánor zoriya, elaka basánor zoriya, foicá asé, foicá nái, iín basánor zoriya, guccí basánor zoriya, aijja añára Rohingya koumor bútore, na ittefakor bútore, aijja añára Rohingya koum de asé decóttu beggún beca beci zulúm háiyore duniyar agamata sáhar óiyi goi. Fura Rohingya maa boináin ókkol beggún ferecán hálotot. Toi añára ehón hoitó saidde honnán, aijja 2013 lóti añára Rohingya koumor bútore, hás gorí Arkanor bútore, self defense goijjé de añárar Amir sáb, Abu Ammar Jununi Háfez Ataullah sáb, ibáre de asé baáre óite, muhájir kemot óite, Arkanor bútore óite, 95 percent, 90 percent de asé, ibáre lidar hísabe mane, ibáre murubbi hísabe mane, yó uggúare amir hísabe mane. Héndilla lidar uggúa táhonor baade, onora areggúa lidar zodi, onora areggúa murubbi zodi tuló de óile, Rohingyar hamor uore honódin omrommu no faibá, honódin kamiyab no óiba. Toi báiyain ókkol, murubbi ókkol, aijja añárar Amir sáb ibá, ki nam buli hoó, ziyólor mazé asé, onora beggún ettefak adde ettehad óiyore, añárar murubbi híbare, ki hoó, ziyólottú niyalaiyore, e añárattú Rohingya koumor raza, Rohingya koumor lidar, ibáre zodi miyontu diyore zodi age zendilla onora añára mani giyí, héndilla zodi beggúne maniyore zodi, ibáre zodi murubbi maniyore zodi añára onora fura Rohingya koume zodi ibár uore ham goríle, incáallah, biiznillah, Rohingya koumor hók hámaha faiyum. Aijja 2016 lóti aijja foijjonto ki nam buli hoó, Rohingya nojuwan ókkolore, ki nam buli hoó, lori dori no zane de fuain ókkol, enkelab no sini de fuain ókkol, nojuwan ókkolore enkelab cíkaiye, ettefak cíkaiye, ettefak cíkaiye, héndilla uggúa Amir sáb. Ibáre fiddiyore, onora zodi arbar areggúa lidar basó de óile, añára Rohingya koum sámmottú zaiyore, aró ferecán ot fori zaiyum goi. Etolla buli ore, añára public hísabe ekká mocuwara didde, onora decór baáre zedún báiyain ókkol asó, ar decór bútore zedún murubbi hozorot nojuwan ókkol asó, muhájir kemor mazé zedún añárar murubbi ókkol, añárar mastor ókkol, añárar alem ókkol, añárar nojuwan ókkol, añárar maa boináin ókkol, iín beggúnottú miliyore, añára zibá Abu Ammar Jununi sáb asé, ibáre de asé, ki nam buli hoó, beggúne mili zuli, añárar Bangladecór sorkaroré tóngso gorí, añárar lidar ibábe asé, añára areggúa lidaroré ehón manibar honó rasta nái. Incáallah, añára ektelafor mazé ar zaito no sai, Rohingya koumor ektelafor zoriya Rohingya koum tóngso ói giyói, Rohingya koumor bútore na ittefakor zoriya Rohingya koum tóngso ói giyói, Rohingya koumor bútore tanatani, fati tanatani, gór tanatani, elakai tanatani mazé ekkuwa de, ki nam buli hoó, zero minusor mazé aigiyói. Allar waste, Allar waste, onora beggúne kucíc goríyore, minnot goríyore, añárar lidar, Rohingya koumor raza, fura duniyaiye hoi fare, fura duniyaiye dekké, ei añárar Abu Ammar Jununi sáb ibá aijja Bangladecót ziyólor mazé goille de kiyólla, ibár biri fuainolla goille de no, ibár hás mamlalla goille de no, coraf Rohingyar hókolla abas tulle de hétolla, Rohingyar dimand ókkol dóijje de hétolla buli, híbare de asé, ki nam buli hoó, aijja híbar uore e musibot aiccé de. Endilla híbare hámaha niyalaiyore, onora ki nam buli hoó, beggúne kucíc gorí, híbare miyonti diyore, ham goríle de asé, murubbi manile de asé, añárar Rohingya koum incállah kamiyab óibo. Onorá fissá zaiyóre duniyar razuwá ókkol soó, endilla Mandelar history re soó, endilla Aung San Suu Kyi history re soó, endilla beca beci, ki nam buli hoó, decólla buli kurbani dedde manúic, hókkani robbani uore ham gorédde endilla murubbi ókkol hámaha ziyólot fore. Etolla yó edún Rohingya koumor bútore aijja onorá añárar boicór lóti, añára onorá endilla Rohingya koumolla hás gorí, endilla de asé ziyólot foijjé de, Rohingya koumor mamolalla ziyólot foijjé de, ziyólot gólai de, endilla uggúa murubbi onorá añára suke no dekí. Sára Rohingya koumor abas, Rohingya koumor hókolla mukabela goijjé de kafer loi, ducmon loi. Yíanolla buli aijja híbare de asé ziyólot mazé foijjé de yían dahá zar. Yíanor uore e murubbi ibáre de asé Rohingya fura koumottú abas tuliyóre, fura Rohingya koum baáre bútore activist, murubbi, elómdar, alem, háfez, maa boin zedún asé, beggúne abas tuli ettefak de ettehad óiyore, añárar Bangladecór sorkarore, ki nam buli hoó, onorá tóngsu goríyore, ibáre niyalaiyore, ki nam buli hoó, ódode leader zagat, ki nam buli hoó, murubbi zagat, ibáre donnán beca beci bála óibo buli, uggúa public hísabe añára mocuwara dite faijjé. Añára honó organizationor manúic no, añára honó partyr manúic no, añára publicor uore 2012 lóti hókor uore abas dir, ehóno abas yían onoráre diya giyé. Ettefakor sáte ham goríbo buli acá gorí. Gúm zai no tákiyo, hó Rohingya musolman. Iman zuru goi Folostinor maincór nam. Gúm zai no tákiyo, ó duniyar musolman. Gúm zai no tákiyo, ó bicor musolman. Iman zuru goi Folostinor nam. Iman zuru goi Folostinor nam. Hoto zulum gorer sona Folostinor zobinot, aijja kene no uçer monot. Hoto zulum gorer sona Folostinor zobinot, aijja kene no uçer de monot. Gúm zai no tákiyo, bicor musolman. Gúm zai no tákiyo, duniyar musolman. Iman zuru goi Folostinor maincór nam. Iman zuru goi Folostinor maincór nam. Mosjidul Aqsa ziyán Folostinor uore, añárar nobi nomaz forar yíanot zaiyó de. Mosjidul Aqsa ziyán Folostinor uore, nobiji nomaz forar yíanot zaiyó de. Gúm zai no tákiyo, ó bicor musolman. Gúm zai no tákiyo, ó duniyar musolman. Iman zuru Folostinor maincór nam. Iman zuru Folostinor maincór nam. Hoto maa boin cóhid óilo Folostinor uore, sai no táikko musolman ikkáre. Hoto maa boin cóhid óilo Folostinor uore, ókkol duniyai nozor dona tuáñra ere. Gúm zai no tákiyo, ó bicor musolman. Gúm zai no tákiyo, ó duniyar musolman. Iman zuru Folostinor maincór nam. Iman zuru Folostinor maincór nam. Zulum bordac gora no zar. Dua gorí Allar dorbar, modot goró Porwardegar. Zulum bordac gora no zar. Dua gorí Allar dorbar, modot goró Porwardegar. Gúm zai no tákiyo, ó duniyar musolman. Lukai no tákiyo, ó ó biccór musolman. Iman zuro Folostinor maincór na, iman zuro Folostinor maincór na.